Muy buenas a todos, bienvenidos a Tutoriales Anafilácticos y hoy no es un viernes cualquiera, porque vamos a tener dos vídeos. El primero, cómo sonorizar nuestra espada láser. Esto es una demanda que me ha hecho Castrotops, aquí pongo su comentario. Muchas gracias por participar en el canal y un vídeo muy sencillito que espero que os ayude. El link del audio lo tenéis en la descripción, lo descargáis, libre de virus, gratis, no va a haber ningún problema. Y bueno, nos vemos ahora mismo con cómo hacer una imagen con dron sin tener un dron. Hasta ahora. Una vez que hemos puesto aquí nuestra línea de sonido, el link en la descripción, no lo olvidéis, seleccionamos y cortamos las partes que nos interesan para nuestro sonido láser y pues las vamos juntando y combinando en nuestra línea de tiempo según vayamos moviendo el láser. Yo aquí estoy haciendo algo básico. Por ejemplo, aquí muevo esto para que suene bien el cambio. Entonces, transición de audio, fundido exponencial o ganancia constante. En este caso va a ser una ganancia constante para que no se note el cambio. Vale, y esto es lo que tenemos que ir haciendo.